eyona nto ephinde ibe buhlungu kakhulu into yokubana njengoba utata ehlala apha ngutata uhlala nomntakwabo nangendlini njengoba ehlala nomntakwabo bahlala nabantwana abancinci bafunda apha ejunior. Utata ngumuntu osebenzisa inqawe nesifuba njengoba ehlala apha futhi. Mhlambi Chezi xa ubumbuza utata ufikile wena ingaba namhlawumbi uke wakhona uward committee okanye uceba othi xa ebona lo mkhukhu azothatha igama likatata alibhalise kwiindawo ezibhaliswayo amagama ukwenzela bazofumana indlu yethutyana? Engekaphenduli ke utata uward committee akakezi apha. Andazi emveni kokuba ke ndisukile apha because ngexesha bendifike apha uward committee bengekezi. Ndamfowunela ndilapha senotataba wathi ke yena uzawubuyela kum. Nyhani ke xa sebuyela kum nanto yabuza ngubani ndamxelela wazothi ke ngoku yena hayi aba bantu aba inantuka yabo into yabo uyijongile ngoba uba bajonge kwilist esalandelayo ubhalisa kwilist ezophinda imvela. Mhlawumbi Chezi imeko yesimo sale ndlu bahleli kuyo mhlawumbi unokuthi iyafana neminye imizi ebalwayo. Ayifani neminye imizi ebalwayo because into endiyibambileyo apha kangoba sendisuka nakwasibonda lapha into endiyibambileyo apha njengoba eminye imizi le ebalwayo eminye imizi apha njengoba ifakiwe temporary shelters kunemizi apha umzekelo lo uwesi lo uwesi lo bekufamba i-temporary shelter ikhona lapha ingabali into yokubana bona banengxabano nantoni ne-ward committee nantoni kodwa bekufanele uba ikhona i-temporary shelter lapha because laa nto ayiyo kabani karhulumente. Iphinde futhi kwakule ndawo umzi olapha ngentla izindlu zakhona zibotshwe ngocingo ezikoneni. Madoda. So apha kwaSibhaca zibotshwe ngocingo ezikoneni nalapho bekufanele i-temporary shelter seyikhona apha. Tata masike sive uluvo lwakho. Ingaba ukhona kumagosa karhulumente othe xa ebebona njengale nto ibonwe nguChezi wazofika kuwe? Khona umuntu okwasondela? Akukafiki umuntu. Kwagqibela okwakufike lo mfana qha. Uceba zangafike? Akafiki nomuntu kwagqibela lo mfana. Mhlawumbi uceba walapha akajikelezi ewadini yakhe ayibone akaveli nokuvela mhlawumbi ejikeleza ke nakweminye imizi elapha kufutshane.